Warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari Jumat, 14 Agustus 2020. Inilah keadaan Aldo pada saat ini. Nah, ini Aldo sudah terbaring, menderita tumor paru. Tumor paru. Buka, Bek. Buka, buka. Makan dide, Do? Makan ini kan. Dide makan-makan. Minum aja itu lah, itu nak. Susu, air segar. Miseng, mak mano miseng? Miseng di malam lah. Sekali, ya. Sekali. Miseng. Masih berpampers? Masih ada. Do? Do? Imbang, Do? Mak. Dek tau lagi ngomong? Pacak dia ni, kadang. Hah? Puas dia. Cubo ngomong, pantau Ayok. Yok, ya. Dek tau lagi cangak mulut tu. Buka. Sakit. Oh, lah segar. Lah segar kaleng. Au, terus. Boleh, boleh, boleh. Buka kain ini, singkup ke sana sini, yang penting. Itu, jangan itu. Ini, Beh. Terbaring lemah. Pacak lagi ngapa-ngapai. Oh, ini lah orang tua tu, tegal. Diajung lanang itu kemari. Tak siapa nama lanang itu? Popi namanya. Dia nak ajung video aja kancinyo kan minta. Sehari ni udah makan apa? Makan roti setak. Galak. Sebelum itu makan mie dikit. Jadi nak minta dikit pernah pulo makan telur setak. Telur rebus. Telur au. Ini panas dalamnyo tu, beras gananyo tu lah dia minum.